acaba ya? Efendim Güler? Erdem yetiş, Nazlı'yı kaçırdılar. Ne? Ya Nazlı'yı kaçırdılar diyorum. Çarşıya indi. 2 dakika ya. 2 dakika kayboldum, bir anda yok oldu. Çevreden geldiler, söylediler. Sen neredesin şimdi? Çarşıdayım. Polisler burada. Teröristler kaçırdı diyorlar galiba, bilmiyorum. Tamam. Ben dönüyorum zaten. Sen merak etme, arayacağım ben seni. Tamam, tamam, ne olur çabuk ol, ne olur. Acele gidelim lütfen havaalanına. Ben Yarbay Erdem. Kurmay Başkanımla acil görüşmem gerekiyor. İrtibatlıyorum. Tamam, bağlayın. Komutanım iyi günler, müsait misiniz? Çok acil bir konu var. Dinliyorum. Komutanım kızım örgüt tarafından az önce kaçırılmış. Sen ne diyorsun Erdem? Komutanım çarşıya inmişler, orada olmuş. Yer belli mi? Komutanım ben de tam bilmiyorum ama savcılık soruşturmayı başlatmış. Yani detayları öğrenir öğrenmez size bilgi vermelerini söyleyeceğim. Tamam, hemen bekliyorum. Sen cenazedeydin değil mi İstanbul'da? Dönüyorum komutanım. Döner dönmez buraya gel. Emredersiniz komutanım. Hoş geldiniz komutanım. Nedir durum? Kurbay Başkanım sizi bekliyor. Erdem, ne oldu? Bulacaklar değil mi kızımızı? Bulunacak. Güler bulunacak, merak etme. Sen sakin ol şimdi. Orada evine git, benden haber bekle. Ne orada evi ya? Nereden çıktı orada evi? Ölüyorum ben burada Erdem, ölüyorum. Güler, lütfen dediğimi yap. Korkma. Sakın korkma. Yarbay Erdem. Müsteğmen Bilal. Gör Erdem. Yer tespiti için savcılık kararı çıktı mı? Çıktı komutanım. En son alınan MOBESE görüntüsüne göre araç şehirden çıkmış. İHA'lar görüntü almış. Araç en son dağlık arazide görülmüş. Komutanım, Telekom Müdürlüğü. Nazlı Hanım'ın telefonunun son sinyal noktasının koordinatlarını gösterdi. Kaçırıldığı yerin az ilerisinde hemen telefonu atmışlar komutanım. Komutanım, izlemeniz gereken bir şey var. Görüntüyü ekrana veriyorum. Düşman Türk Devleti rehinesi elimizde. Tutuklanan arkadaşımız serbest kalmazsa Nazlı. kızın kafasını düşman Türk Devleti'ne göndereceğiz. Vaktiniz çok az. Nereden bu video? İnternete yüklemişler komutanım. Irak'ın kuzeyinden. Ben bir komutanımla konuşacağım. Merak etmeyin komutanım. Kızınızı o itlerin elinden alacağız. Bizimkiler hazırda bekliyor. Bırakın beni! Ne olur bırakın beni! Lütfen durun, ben bir şey yapmadım! Durun! Ah! Ne olur durun! Ben bir şey yapmadım! Durun! Durun lütfen, durun, açın kapıyı! Ne olur açın! Komutanım, ben ve Erdem Yarbay'ım sizi dinliyoruz. Geçmiş olsun Erdem. Sağ olun komutanım. Yayınlanan videoyu izledim. Senin kızın ya da Çoban Mehmet'in kızı fark etmez. Bizim için her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değerlidir. Terör örgütünün elinde tutulmasına razı olamayız. Ne gerekiyorsa sonuna kadar yapacağız Erdem. Sağ ol komutanım. Ayrıca alışveriş merkezi saldırısı üzerine Ankara ile konuştum.
Yeni bir görev emri geliyor sana. İvedilikle hazırlatıyorum. Emredersiniz komutanım. Komutanım bizimle pazarlık etmek istiyorlar. Ne kadar zor bir durum olduğunun farkındayım. Dirayetli olacağız, kızımızı kurtaracağız. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Hayırlı görevler. Sağ ol komutanım. Ankara'dan gelen gizli görev emri komutanım. Terör örgütü elebaşının bulunup yok edilmesi için şu anda görevde olmayan askerlerden özel bir tim kurulacak yerden. Niteliksizliğin özelliklerini bir kez daha test edin. Emredersiniz komutanım. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun komutanım. Müsaadenizle komutanım. Bilal, her şeyi duydum. Bana en kısa zamanda özel kuvvetlerden ya da Ankara'daki taburlardan en iyisinden 12 kişi bulacaksın. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Erişim engeli getirilen videoda terör örgütü kaçırdıkları vatandaşımızın görüntüleriyle ülkemize tehditler yağdırdı sayın seyirciler. Az önce haberle ilgili bir de yayın yasağı geldi. Terör örgütü ellerindeki rehineye karşı arkadaşlarının serbest bırakılmasını istiyor. Yetkililerden aldığımız bilgi ise teröristlerle bir pazarlığın söz konusu olamayacağı yönünde. Kaçırılan vatandaşımızın... Bir gelişme mi var? Video yayınlamışlar, ne istiyorlar? Alışveriş merkezinde sağ yakalanan bir terörist vardı. Onu istiyorlar. Pazarlık yapamayız Güler. Nasıl ya? Güler, sabretmen lazım. Bu bizim kızımız olsa da teröristlerle pazarlık yapamayız. Eğer bir kere boyun eğersek hep boyun eğmemiz lazım. Şerefimizi ayaklar altına alamayız. Kızımız. Ya öldürürlerse? Erdem. Erdem, ben kızımı istiyorum. Ne olur kurtar onu. Kızımı istiyorum ben. Ne olur. Tamam. Benim tabura dönmem lazım.